Siwmai a chroeso i'r Newyddion i ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Pencampwriaeth, Championship, pencampwriaeth. Tynnu rhaff, tug of war, tynnu rhaff. O bedwar ban y byd, from the four corners of the world, o bedwar ban y byd. Gwleidyddiaeth, politics, gwleidyddiaeth. Argyfwng, emergency, argyfwng. Dioddef, to suffer, dioddef. Gêm gyfeillgar, a friendly, gêm gyfeillgar. Ymosodiadau, attacks, ymosodiadau. Dicter, outrage, dicter. Rhyngwladol, international, rhyngwladol. Gweinidog amddiffyn, defence minister, gweinidog amddiffyn. Bwriadu, to intend, bwriadu. Aflonyddwch, unrest, aflonyddwch. Ymgyrch, campaign, ymgyrch. Gwleidyddion, politicians, gwleidyddion. Camweinyddiad, corruption, camweinyddiad. Ymddiswyddiad, resignation, ymddiswyddiad. Llysgenad, ambassador, llysgenad. Tystiolaeth, evidence, tystiolaeth. Gyfeillgarwch, friendship, gyfeillgarwch. Penodi, to appoint, penodi. Saethiad, shooting, saethiad. Asgell dde, right wing, asgell dde. Dylanwadol, influential, dylanwadol. Golygfa, scene or view, golygfa. Cyfres sebon, soap opera, cyfres sebon. Darlledu, to broadcast, darlledu. Cynulleidfa, audience, cynulleidfa. Cymeriadau, characters, cymeriadau. Rhagolwg, forecast, rhagolwg. Enfys, rainbow, enfys. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, yr 8fed o Fedi. Cawson ni adroddiadau am bencampwriaethau tynnu rhaff y byd a cafodd ei chynnal dros y penwythnos. Mae hwn yn ddigwyddiad rhyngwladol, gyda themau o bedwar ban y byd sy'n cystadlu mewn gwahanol gategorïau. Ymhlith yr enillwyr medalau aur eleni roedd Lloegr, y Swistir a Taipei. Ym myd gwleidyddiaeth, daeth newyddion o Ffrainc ac yr Ariannin. Cafodd François Bayrou ei ddiswyddo fel prif weinidog Ffrainc ar ôl colli pleidlais hyder. Mae'r wlad bellach mewn argyfwng gwleidyddol, gydag Emmanuel Macron yn wynebu'r her o benodi ei drydydd prif weinidog mewn blwyddyn. Yn yr Ariannin, cafodd etholiadau lleol ei gynnal yn Buenos Aires ddydd Sul. Yn sgil sgandal difrifol arall, dioddefodd arlywydd yr Ariannin Javier Milei ei golled etholiadol weithaf ers iddo ddod i'r swydd. Dydd Mawrth, y 9fed o Fedi. Chwaraeodd tîm pêl-droed Cymru yn erbyn Canada nos Fawrth mewn gêm gyfeillgar yn Abertawe. Y sgôr terfynol
oedd dim un i Ganada. Bydd Cymru yn chwarae gêm gyfeillgar arall ar y 9 o Hydref yn erbyn Lloegr. Mae'r tîm yn gweithio'n galed ac yn gobeithio cael lle yng nghwpan y byd y flwyddyn nesaf. Clywon ni am fwy o drais yn y Dwyrain Canol, wrth i Israel lansio ymosodiadau yn erbyn arweinwyr Hamas yn Doha. Roedd dicter rhyngwladol ynglŷn â hyn, a chondemiodd Qatar yr ymosodiad, gan ddweud ei fod yn amlwg yn torri cyfraith rhyngwladol. Dydd Mercher, y 10 o Fedi. Clywon ni fod dronau Rwsiaidd wedi mynd i mewn i Wlad Pwyl dros nos. Dywedodd prif weinidog Gwlad Pwyl, Donald Tusk, fod rhai o'r dronau wedi saethu i lawr gan awyrennau Gwlad Pwyl a NATO. Dyma'r tro cyntaf i dronau Rwsaidd cael ei saethu i lawr dros Gwlad NATO. Ond, dywedodd gweinidog amddiffyn Rwsia nad oedd yn bwriadu ymosod ar unrhyw dargedau yng Ngwlad Pwyl. Daeth newyddion o Nepal am aflonyddwch mawr ar ôl i ymgyrch ar y cyfryngau cymdeithasol dechrau tynnu sylw at ffyrdd o fyw moethus plant gwleidyddion, yn ogystal â gwneud honiadau o gamweinyddiad. Mae protestiadau treisiol wedi bod yn digwydd, ac mae hyn wedi arwain at ymddiswyddiad prif weinidog o wlad, Sharma Oli. Dydd Iau, yr 11 o Fedi. Cafodd llys genad y Deyrnas Unedig i'r Unol Daleithiau, yr Arglwydd Mandelson, ei ddiswyddo, yn dilyn tystiolaeth newydd o'i gyfeillgarwch a Jeffrey Epstein. Mae Keir Starmer yn gwynebu llawer o gwestiynau ynghylch pam y penodwyd Mandelson i'r rôl yn y lle cyntaf. Daeth newyddion o'r Unol Daleithiau am saethiad. Cafodd actifydd asgell dde o'r enw Charlie Kirk ei saethu a'i ladd wrth siarad ym Mhrifysgol Dyffryn Utah. Roedd yr actifydd yn geidwadol iawn ac yn gefnogwr dylanwadol o Donald Trump. Mae llawer o fyfyrwyr yn y brifysgol wedi cael eu heffeithio gan y golygfeydd ofnadwy y gwelon nhw. Dydd Gwener, y 12 o Fedi. Yr wythnos hon, mae'r gyfresebon Gymraeg rownd a rownd wedi bod yn dathlu 30 mlynedd ers i'r rhaglen cael ei darlledu am y tro cyntaf. Cafodd pennod gyntaf rownd a rownd ei darlledu ar S4C ym mis Medi 1995, ac ar y pryd, hon oedd yr opera sebon gyntaf yn yr iaith Geltaidd ar gyfer gynulleidfaoedd ifanc. Ers hynny, mae'r straeon a'r cymeriadau wedi newid, ond mae'r rhaglen yn dal yn boblogaidd iawn. Adroddodd y rhagolygon tywydd y bydd hi'n dywydd perffaith dros y penwythnos yn y Deyrnas Unedig i ni weld llawer o enfusau, gyda chymysgedd gwych o law a haul. Y bore a diwedd y prynhawn yw'r amser gorau i'w weld, felly chwiliwch amdanyn nhw yn eich ardal chi. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.